जों chibukno waisawaisu bolongrogo thangkai eba kheba chini nok ari nokrogo waisawaisu nugo phiaba khoroksa bwrwini ukulogo chibuk salbrumno rwktharwide tongman abobo akaisa sem a chibukno tei kaisa chibukmangno 57 dino 11 bar sukka khoroksa bwrwino Omokuno snamjak kahiniya obo wngkha real story laithangjak salo gotijak kok UP Kosambini a student jebo chibukni jala bai khirijagui bo pora puru yakarui rwkha tei bini nokno porjonto yakarui kalangkha je o chibuk masa bai yakagui de manno hinui phiaba tabuk hwngke a chibuk soferi ni yago chopjagui naharjakha paithago khlaiui bo bolongni hoite ongkhori phaio o bwrwino sugui klango teisa bolongono kharui kiphilui thango tei ar sem chibukno bono din salbat koroi akarui daily no suknani hinui phaio sem chibukno speed khlaiui phaio suknani hinui phiaba mari yafru hwngkangkai speed khlaiui no malai teisa haino hai bolong phaisingo kharui thango sugui kalangkhai bo haino teisa bini a jaga bolong phaisingo kharui thango aboni yagulo khino o chibuk piang thang kebo kunuphano saimanya bo 22 July 2025 salni simi oriya bwrwini uklogo nojor narwkjak jepru bo sujok manui sugui kalangkhang gangke kharkharui thango je chibuk amsik saljora romoi khoroksa bwrwi ani uklogo amsike naichomoi bono sugui jalariwi tongmani tabuk ngangke saperani yago chopjagui naharjakha chopjagui naharmani yagulo saimankha o sem chibukno obomang sukphaio hinui aboni yagulo hwngkangke riyani logio kunu chibuk rok phano ganagini phaliya जों साइमानो जे chibuk waisa chini borok munisho eba kheba posu pakhi jesana phano warkha hwngkai keboni ba bis tongor jagano lai thango koi minini yagulo kebo kheba gonta rokni pore laio tobo thuyui paio phiaba UP ni Kosambi wo khoroksa bwrwi riyani logi wo ek baria dui baria pura 11 bar amobo मारे मार सुखाबोनो आसेम चिबुकनो ओ काहिनी कुनु फिल्मिया अबो रियलिटी से क्लास 9 स्टैंडर्ड तोरि तंगनाय खरकसा स्टूडेंट रियानी सागो 11 बार चिबुक सुक्का हाइपानो कुनु मुसासक तेरारी मालिया ओ चिबुक 11 बार ओ बरै क्लास 9 तोरि तंगनाय रियानो सुकमानिया गुलो फाइनली ताबुक हंगांके o sem chibukno safairani yago chopja screen je chibuk nukjagui tongmani o chibukno riyano 22 July ni simi lagatar 11 bar jora sugui tongkha riyano bare bar sukjago haipano riyani sago kunu 20 action naya bo chibukno harirewe rewo kubui kok sana thangka hangke bini sago kunu 20 panose action ingliya amsuk 11 bar sukjakmani yagulo phano belai kheno wana jangnai kong kaisa chibuk sukka hangkai se borok thuyui thangui paio jagano phiaba bono gangke sem chibukno 11 bar sukha haifano kunu ungliya sago deramung mungsa phailiya o chibuk bono haikeno sima tei target naharui sukna hini phaima hai wngkha tamni gangke waisa sukka kun deramon ngjakliya abagui te waisa sukpaika haikemang waire wai 11 bar sukha o chibuk haipano o chibuk kunu deramong mungsa roi manliya o bwrwini sago hingke o bwrwini bupha tamu saka oborong tui narok kisa khnawi naidi तो है 22 जुलाई से लगातार काट रहा था और उसके बाद बहुत परेशान कर लिया था दवा करवाया हर चीज़ करवाया झाड़ फूंक सब कुछ करवाया बहुत पैसा भी बर्बाद कर दिया इसके पीछे अब आज जब मुझे दिखा तब तंग होके आज इसको पकड़वाया हूँ। कैसे पकड़ाया आप? सपेरा बुलवा के। क्या सांप वही है?
हाँ वही सांप है। अभी एक और है, एक पकड़ गया है, अभी एक और है। मैं बेटी को बाहर भेज दिया, उसके बाद मुझे भी परेशान करने लगा था। तस्वीरों में देखा जा सकता है कि ये सांप कितना भयंकर है। इसकी फुफकार भर से कोई भी इंसान दहशत में आ सकता है। अगर ये किसी इंसान को डस ले तो उससे जिंदगी के लाले पड़ सकते हैं, लेकिन रिया हर बार सांप के दंश से बच निकलती। सांप काट ले रहा है, एक महीने में कम से कम 6 से 7 बार काट चुके हैं। तो सांप काटने के दौरान आप अस्पताल गई हैं? हाँ, 2 बार अस्पताल गए। पहले जब पहली बार काटा तो जिला में गए थे, सरकारी मंजनपुर में, फिर वहाँ से रेफ़र कर दिए इलाहाबाद के लिए। तो लोग बोले कि अगर बचाना है तो प्राइवेट में ले जाइए। तो प्राइवेट में वही मंजनपुर में तेजमती हॉस्पिटल में लेके गए। वहाँ दवा चली है, कम से कम 3.5 से 4 लाख तक पहुँच गए। Finally, paithagot chibuk romjakmani yagulo jotono lokorok belakino khakchangma mangkha tamni gangke khoroksa bwrwi same chibuk agerbar sukka omo belakino kirima sincha kok haini bagwi sapirani yago chopjakmani yagulo jotono khakchangma mangkha lokorok hingke norok oborokno tui tamo sanani muchung kisa comment khlai sadi।